Kuri partie mu Buterere, bene Buterere nande? Hariya hariyo Buterere nande na Mutimbuzi na Kinama. Kinama, Buterere, Mutimbuzi, hariyo umugwi w'aba malfaiteurs, umugwi w'abasuma bari bamatongo, bari batukira kitu. Hanyuma bagaca bakora iki? Bagaca bagenda ati: "Sentare, formalisation yadufasha." Ubusuma bugahera ku ba escrocs, bukabananya no muri sentare, itongo ry'umuntu bagatwara, inzu y'umuntu bagatwara, umuntu bakentimida agahunga. Umwubahwa ati ku bice byo ku Buterere hariyo abasuma bikomvyo. Abo basuma uguze agatongo barakiba. Abo basuma bagaca bagenda no muri sentare, akandikisha rya tongo rikaba iryabo kandi ari amanyanga. Si ivyo gusa rero, ahubwo n'amatongo ya leta ubu basigaye bayihariza, voilà, agahinduka ayabo. Umuntu yavuga canke yagomba kubikurikirana, bagaca bamutera ubwoba, eka mbere aho naho bataba bamwishe. Ivyo rero ahanini nta bandi babikora atari abari mu mugambwe uri ku butegetsi, umugambwe wa CNDD FDD. Ibi biheruka kuba rero vyabereye mu Buterere, aho basanzwe basuka iyarara rivuye mu gisagara ca Bujumbura, mu matongo ya Setemu. Setemu niyo yari ijejwe ivy'iyarara kera. Aya ma parcelles rero ya Setemu, ni ukuvuga ama parcelles ya leta, bayarokeyemwo barayadandaza, ayandi bayakoreramwo ivyo bashaka. Ivyo navyo bikaba vyagirizwa ahanini chef de zone wa Buterere hamwe n'uwitwa Nyandwi Silvestre, chef de quartier, hamwe n'imbonerakure yitwa Vianney. Aba rero tudondaguye nibo baba barahohoteye uyu ajejwe environnement, bikeka yuko ari we aja kuvuga ivyo bakora mu gisata ca OBUHA kijejwe ivy'inyubako za leta. Bobo bakabona yuko hamwe abo bo muri OBUHA baje bagapima ko boca babona ahahora haca amatongo ya leta, hanyuma bagaca babaka amatongo baba baza baradandaje. Murumva yuko baba bakuye amata mu kanwa. Rero ngo nico gituma boba baciye bamuhohotera, bibaza yuko ivyo ari we yoba ariko arabikora, kuko ngo aha basuka iyarara barahubatse. Ni ukuvuga ngo ama parcelles amwe amwe bahora basukamwo iyarara, murumva yuko bayadandaje. Eka ngo n'ahantu hari ikibase kinini cahora gicamwo imvubu, naco nyene ngo ubu kirimwo amazu, kandi aho hose hakaba hari aha leta. Ngo n'abanyagihugu barabizi, barazi urubibe rwa leta, barazi aho leta yahora ishikana. Nuko rero abo bubahwa, abo ba chefs de zone n'aba chefs de quartier, boba barahohoteye uyu akora muri environnement igihe bari kumwe n'iyo mbonerakure yitwa Vianney. Reka mubikurikirane muri iyi audio tugomba tubashikirize. Uyu wa environnement arerekana ukuntu ariko arahohoterwa kubera boba biyumvira yuko ari we yavuze ivyo bintu muri OBUHA. Komera amagumya banga dusangiye umugambi wacu mwiza wa CNDD-FDD. Bene wacu, nagomba ndababwire, umuntu aragira ibibazo ngo akabiryagira mu muryango, kuko hari ibyo udahisha bivanye n'ibibazo uba ufise. Jewe narahitiye mba muri quartier Kabusa, ndazira ibibazo nk'ivyo nyene. Ubu rero numva bisubiye kugaruka muri mubona, kandi nama mbwira ibibazo n'abagumya banga. Jewe umwanya uheze nariko ndarengana akwiyarara, duhura na chef de zone ari kumwe na Vianney. Ndiko nitaba telefone, nza numva Vianney ankubise ikiki ku kuboko gugwaye kandi gufise icuma. Ngiye numva mbabaye, ngiye kuraba nsanga ni chef de zone na Vianney. Nca ndahagarara nti: "Yeririri, banyakubahwa, ni mwege mumpagare munkubita kuguca nyene, kandi muzi ko turi abagumyabanga, kandi mumbona ndenganya habona." Chef de zone acambwa ati: "Ngo tuyaramukanye, mbaze ndakumye tuyage." Ngiye kuvugana nawe, ico Vianney yanyishuye yavuze ati: "Siwe wazanye deje obuha gupima ngaha mwiyarara?" Banyakubahwa, urugamba tuko tuyaga siko tuyaga tuhuza kumwe. Urumva ikibazo yanyishuye, ndiko ndataka bavuga giti kuma ba ankubise ikiki ku kuboko kuri mw'icuma, nkumva ndababaye. Ahubwo yaciye anyishura ko ari jewe nazanye deje obuha gupima imiyarara. Nagomba ndabamenyeshe, ndabasaba, jewe banyakubahwa sinkora muri obuha. Nazanye deje obuha gukora iki muri iri aha ngaha mw'iyarara? Uno munsi ndiko nditakambira, ndambaza ingene ndavye aho duhuriye, nkumva umuntu ankubise, ahubwo nsanze nguye mu mutego. Iyo abo umunyagihugu mutoya acagira gute? Nagomba muze muramenya bidushikira abagumyabanga tubitwa ngo tubagumyabanga. Ni Vianney nyishuye ngo: "Si wowe wazanye deje muyarara gupima ngaha?" Kubera nawe yarankubise, ndiko nidoga mvuga nti iki kintu kirambabaje kubera nkubise ku bwoko bw'imicuma, kandi bari kumwe na chef de zone ari babiri. Ubu nyene hari saa 4 irenga iminota nka 15, 20. Jewe nje ndamuhamagara chef de zone: "Nyakubahwa, jewe ko namangira ingorane ntakeneye kuzimenya, ibyo byo mu kuzana deje obuha nari kumuzana ngo amfashe iki, ko je ntakora muri obuha, nkora muri environnement? Namuzana ngo akore iki?" Nico tuma nariko ndamubwira nti: "Rero ibiriko biraraba jewe ntibinkwege, mugabo mumenye ko ntakeneye gusubira kwinjira mu bibazo bitandukanye." Nico tuma nabasavye nk'abagumyabanga, mumenye umuntu agira ibibazo akabibamenyesha, ejo ntimuzosubire kuvuga ngo naka ntatuzi ibibazo afise. Jewe narigeze kugira ibibazo ndi mukabusa bivanye n'amatongo nyene, nase kubijamwo. Namaze nk'imyaka 2 ntaja ahantu hose, niruka nyegera, kubera abatwara ico gihe banyirutse ko ngo banyagize ngo nababujije amatongo. Uno munsi numva bigarutse, vyitwa ko je ndiko ndababuza ivy'iyarara n'ivy'inyarumanga, ntavyo ntazi, ntavyo nzi. Rero nk'uwitwa Vianney ariko arambwira, Vianney ndamuzi, twarakoranye. Je natwara umugambwe muri Kabusa, nawe yatwara imbonerakure muri Nyarumanga. Uretse n'ibyo, igihe nimukira kumubone, yansanze mu kabari aha kumubone kwa Claude, avuga ngo: "Muragabe, environnement aje kuba kumubone," ngo muragowe. Jewe nk'umunyamabanga natwaye umugambwe, nzi abo nakoreye kandi abo twigeze tuyera, nubo mwoba mugowe mu biki? Uno munsi muri mubone mwaragize ibibazo kubera jewe. Nagomba ndabasabe ampe amahoro, ampe amahoro, ndayimusavye, kuko nagomba ndabijane hariho hose kugira ngo numve ko mfise umutekano, ko nabayeho ntagira umutekano. Gusa nkeneye gusubira kuba mu bibazo by'umutekano muke. Nshaka kubaho n'umutekano ntangere, mugabo Vianney si washobora kumbuza kubaho n'amahoro. Murakoze. Murabona rero ayo maparcelles ya leta bariko barigarurira canke badandaza ari mw'aka karere. Aha murabona yuko baza barashizemwo imizingi. Aha ni mu bibanza vya leta, amazu murayabona. Aha rero abanyagihugu bo ngaha barasaba leta bashimitse biciye mu kigo cayo obuha ko bonyarukirayo bakagira amatohoza, bakaraba abantu bose bigaruriye amatongo ya leta bakayubakamwo, eka mbere bagafata n'abo bagirizwa ko badandaje ivyo bibanza. Kanatsinda mwumvise ko vyavuzwe n'abasanzwe bari mu mugambwe uri ku butegetsi, ariko kandi ntivyumvikana ukuntu ibi bintu vyavuzwe kera bigasubira bikavugwa, izi nkozi z'ibibi ntizigere zifatwa. Kuko igihe uyu muhuza ariho kino gihe yabivuga yari akiri umushikiranganji, ariko murabona yuko bibandanya. Hariyo umugwi w'abamalfaiteurs, umugwi w'abasuma bariba amatongo, bariba tu kila kitu, hanyuma bagaca bakora iki? Bagaca bagenda ati: "Sentare, formalisation yadufasha." Ubu si umugabo ahera ku ba escrocs, bukabanaye no muri sentare, itongo ry'umuntu bagatwara, inzu y'umuntu bagatwara, umuntu bakentimida agahunga. Twumvikane baba, urumva muri Ntahangwa aha niko mvuga iby'abenegihugu tubona twebwe turi inyuma n'ayo maraporo yose yavuze n'akamaramaza n'ukuri. Ibi bintu namwebwe murumva ko ari akamaramaza. Amatongo ya leta kwishikiriza, ibibanza vya leta kwishikiriza, ikigega ca leta kwishikiriza. None ibintu vyose biruhe bibe akamaramaza nyene. Turasavye ababijejwe muri leta ko bonyarukira hano hantu ku Buterere, bakaraba yuko koko aba bantu bishikirije amatongo ya leta, ayo matongo ya leta bayagarutse asubire abe ibibanza vya leta. Nuko rero ntimwibagire kugira subscribe. Hasigaye reka twibandanize rwa rugendo rwacu, maze tugaruze umunezero satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishure ry'Abarundi bose, turamuhaye kaze.